teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ ve Christmas ha pa hpehꞈ piˇ tehꞈ, dawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, bon hkawˇ htaꞈ na leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peu laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 29 te leh 31 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 29 te leh 31 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ leh, naꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh naˍ tehꞈ, yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Maˍriˆ-oˬ, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ hu la leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ nawˬ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 20 leh 21 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Daˍviˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ-oˬ, nawˬ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ hu ve lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ taw nyiˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ ve daꞈ ve sha taˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi awˬ, taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ, kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ ha pa lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve ha pa kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, 2023 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ ha pa kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi laˇ peuˬ. Teˇ hk'awꞈ ma lonˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ chi awˬ laiˉ hpawˇ lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Laiˉ kaˬ lo ngaˬ hui g'a hpu puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ pa taw leh dawˇ teuꞈ jaˇ ve pa taw leh, teˇ haˉ ma zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ yanˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˉ leh naˍ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ leh, ponˬ maˇ g'a tehꞈ dawˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ maw maw g'a hpu taˉ-oˬ leh naˍ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui laiˉ kaˬ laiˉ ti lo te leh tawˆ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˉ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ Christmas ha pa k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve shaˍ taˇ htaꞈ yawˇ yuˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'aˬ hk'e maˇ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve hk'a shuˍ, Maˍriˆ htaꞈ kaꞈ taˇ kawˆ k'oˆ ve, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ le, awˬ nu ve teˇ taw awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ chehˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, yawˇ hui htaꞈ maˇ kawˆ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw a yeˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, a yeˇ uiˍ ve shaˍ taˇ htaꞈ maˇ na heuˆ-e leh na, maˇ heˆ k'o maˇ kaˇ heuˆ-e leh na dawˇ haˍ ve pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yaw puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ chi yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍriˆ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve shaˍ taˇ laiˉ maˬ yawˇ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh kaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ hpehꞈ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha tehꞈ tcuhˉ kuiˬ g'a ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, yawˇ paw la ve lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve uiˍ jaˇ ve laꞈ shawˍ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon yuˬ laˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, chi hk'e le daꞈ ve shaˍ taˇ hk'a biˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo shaˍ taˇ, daꞈ ve shaˍ taˇ hk'a biˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve shaˍ taˇ teˇ maˬ chi awˬ, taˇ kawˆ k'oˆ ve shaˍ taˇ teˇ maˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ g'aˇ yuˬ leh k'awꞈ caˉ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hoˆ tcuh chehˇ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ lawn chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi awˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve pa taw leh ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aw k'ai peuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 1:20, 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ, yawˇ heuˆ tuˬ dawˇ taˍ ve yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la peuˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shuꞈ shaꞈ ve htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'a biˇ dawˇ taˉ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la peuˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ hk'aˇ chi awˬ, Maˍriˆ yaˇ hu la peuˬ ve awˬ lawn awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hto pawˍ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e le hto pawˍ piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ lehˬ yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shu haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ Yoˇsehꞈ lehˬ Maˍriˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh yawˇ yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ htaꞈ, awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi leh, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve gawˬ lehꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ maˇ hkiˉ tuˬ maˇ dawˇ haˍ tuˬ, Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la ve chi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yaˇ hu la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi lehˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hto pawˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la ve pa taw leh, Maˍriˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ e hpehꞈ ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a taˍ ve, daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve a hkaw-anˬ htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ chi hk'e le Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la ve tehꞈ yawˇ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Chi hk'e le dawˇ nyi leh, yawˇ chi awˬ Maˍriˆ htaꞈ gawˬ lehꞈ ve awˬ hk'aw lo le, Maˍriˆ geh lo tawˆ k'ai tuˬ, Maˍriˆ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ maˇ shiˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ kaˬ lo G'uiˬsha chi awˬ maˇ kawˆ tuˬ awˬ pon Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi yawˇ maˇ kawˆ tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ nyi le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ tuˬ, ngaˬ hui maˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh ngaˬ hui geh lo haꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. haˍ kuiˬ dawˇ haˍ tuˬ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 20:28 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ shu yawˇ awˬ pon kanˉ te laˇ tuˬ yawˇ laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to shu awˬ pon kanˉ te piˇ tuˬ laˬ leh, chaw maˇ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ 19:10 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ 3:17 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yawˇ laˬ ve tehꞈ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ yawˇ teh leh, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve ha pa awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ ehˉ 29 te leh 37 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ htaꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ htawˇ kaꞈ yawˇ geh lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh yawˇ yaˇ hu leh yaˇ paw g'a paw tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi htaꞈ shaˉ taˉ chi htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh g'a haꞈ yuˬ le, g'a haꞈ yuˬ tuˬ le k'oˆ ve dawˇ haˍ ve nyi ma, dawˇ hkiˉ ve nyi ma yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ geh lo G'uiˬsha ve a loˍ piˇ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ Maˍriˆ htaꞈ maˇ kawˆ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ka tiꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ka tiꞈ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ 2, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 31 te leh 33 hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Nawˬ yaˇ hu la leh yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ nawˬ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve lehˬ chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ pa Daˍviˆ ve k'aw jaw piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ Yaˍkoˆ ve yehˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ tehꞈ Maˍriˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ chehˇ ve Maˍriˆ, dawˇ hkiˉ chehˇ ve Maˍriˆ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ka tiꞈ piˇ taˍ ve, maˇ dawˇ haˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh dawˇ law chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu taw laiˉ taw awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve hk'a shuˍ, prophet laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, paw la tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ yawˇ hui dawˇ law chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ kaˬ awˬ lo Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaꞈ taˍ leh le awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh prophet laiˉ g'aˇ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh biˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ G'uiˬsha te taˍ ve ka tiꞈ biˇ la ve k'oˆ ve chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, piˇ laˇ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a biˇ te piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'a dehꞈ yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve kawˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ leh ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ ve 43 ka naˆ 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Taˇ kawˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ meh piˇ taˍ leh, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh a, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te taˍ laˇ ve ka tiꞈ chi awˬ yawˇ chi awˬ te biˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui chi awˬ kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ taˍ ve pa taw leh, yawˇ awˬ to kaꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ nyi lawˬ te lawˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ ehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a caw zuhˇ ba tawˆ la leh yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon yuˬ laˬ leh, yawˇ awˬ to ngaˬ hui geh teˇ geh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh hkanˍ yuˬ la ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve pa taw leh ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve awˬ meh kaꞈ Eˇmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ meh taˍ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kawˆ tuˬ maˇ loˍ, taˇ kawˆ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˆ laˇ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Christmas awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve geh teˇ geh yuˬ laˬ ve daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, kawˆ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ na, hpaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ na, hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ na ngaˬ maˇ shiˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, a nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve yoˬ leh nyi hk'aˇ suh g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ yuˬ baˬ leh dawˇ sha gawˬ leh ve nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ ga la peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ chehˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ aꞈ kehˉ paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, yawˇ htaꞈ paw la peuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˬ la tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yuˬ laˬ taˍ ve daꞈ ve sha taˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ kanˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yuˬ laˬ ve sha taˇ htaꞈ maˇ kanˉ g'a lawˬ lawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ zuhˇ chehˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ yuˬ mehˉ laˇ leh, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ nawˬ paw la ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nyi ma yuˬ miˇ hpaw leh, nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naˍ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ ba ve awˬ meh lo lawˬ hkawˇ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. A menˬ.